Milano in Kristo Kollo Tartu Pereleiva Virppallin liitypä kolmanta aika. Ja alustasin ka nuorena mängimist Tartu Pereleiva nuortenklubis Sportiklubi Tuo nimellä siis. Ja olen elän koko meillä Tartus, elu Tartus, syntynyt ka Tartus. Ja hetkel õppin Tartu Ülikoolis keskkonnatehnoloogiat Virppalli kõrvalt. Minu positsiooniks platsil on nurgaründaja ja selle koha peale konkureerivad veel ka Rakverest pärit noor ja talendikas Martti Juhkavi ja ka Venezuela poiss Endermin Herrera. Ja siis nendega tuleb võistlema hakata see aeg. Eesmärkideks on eelkõige enda arendamine ja ka võistkonda põhikuvikusse pääsemine. Ja kui juba nii kaugele jõutud on, siis kindlasti ka tiitlite võitmine eesmärgiks on siis kolm kunda. Ja nii et eks näib, mis see hooaeg tootab tulla uus ja huvitav ja väga põnev.